Kardom, kadokave aphan sitame, aphrangsi nelimen Borlongking Hikiap, nelitum pini mehai pen Taralangso kejut dengpo. Taralangso ke-ongdung atum kachethan abangke March 1 pu seta March 1 angbong ko-an kebiji aphan ko-an adim tang-un-e tangtelang ne, ne kehumri damlo, kejui damlo, mehai pen damji pu pini apor chelongsi lapen Mister Karbi channel along video penang an kepaklang ponpe jir dinglo, si nanglitum sitame ning oi ponri, neli apor chelongledet iti apot, si neli apor long ponbom aling si video tame upload ponbompo. Si non abangke Taralangso gate nangkelelo, nelitum non abangke first gate an nangkelelo, lasi pu tangte video lang bom de. Omu soso rijak nang onon, ta dunang rong aje along an. Kelun kekan, kelun kekan, kelun kekan chepatelang dunang. Omu soso, omu soso rijak nang onon, ta dunang rong aje along an. Kelun kekan, kelun kekan, kelun kekan chepatelang dunang. Omu soso. Aklimang phar riso ejang, sarpi sarpo ta doji ti muso. Aklimang phar riso ejang, sarpi sarpo ta doji ti muso. Da dunang itum ta musoso. Ali racham pidun lonang. Kelun kekan, kelun kekan, kelun kekan chepatelang dunang. Omu soso. Oh, non abangke already dak Taralangso gate nangle-etlo lake. La gate. Si arlo kopi pisi ketang tanglo ma, ko-ansi tang ma, March 1 aphan ko-ansi chesik tanglo ma, nelitum arlo an paleji lapen pu video le nanglang bom de kadokave ta. Omu soso rijak nang onon, ta dunang rong aje along. Lake bazar market mokha le tangte pilang nonsi kekim kerang loklok lang. Seta March 1 ke KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ke dovek pu matha nangnelo. Non kimbom tangte chelang. Lasi kedamtang arni pina anjethang biji ma bipe ma pu anuttin sa ning kipi do pusi tangte chelang bibom. Kebiji aphan chesik chetang bom. Kam klem loklok le. Pini KYF bai Karbi Riso Nimso Rong Aje bai dovek pu. Ning chepapinai lo kadokave sitame kelangdunji aphan le chesik lonang. Kadokave sitame lang-un pen lonang. Tang si ke-onglo. Non abangke helipad along an nangkejui, helipad along pon tanglo ma tangtelang ma pu tovar pan si pen tovar selamlo si tangte chelang seta dolang selam loklo non ketanglo. Ketanglo pu tame lo non keklem loklo tangte chelang asap aso, asap aso dolang si, ning thelo nang KYF dovek pu pining abangke lalo. Kadokave sitame chinilo. Aningkanvang ason February 15 abangke postpone detsi non nangkeletunji March achiklo abangsi kepipo pu. Macam, oh, non abangke mo pen sapso video tame isi nangpaklang ponlo, ponsi kem tanglo ma tanglo lang ma pon nong di, lasi non abangke ne hem dampo ason non netum ta. Lason netum ta abangke Singmirjeng. Singmirjeng achatai pu, Diphu Manja KCS Arjun atum rehearsal bom ne kelang do. Paklang po dei. Lahenlo non nai Diphu Manja KCS Arjun pen rehearsal. Bom. Singmirjeng bom yang tekan hai. Singmirjeng achatai lo. Pleng dukpik, bang ko-an, bang phokep bang atu ima pilo. Non abangke netum hem dambomlo non abangke la March tarik 1 festival ke bivek po ilitum ning binai lo langdun nang, lasi non abangke nelitum hem dambomle Taralangso pen. Lasi channel alongsi nanglitum kelang chenglang pote, subscribe iknon lapen lang mesen pote nanglitum kanghon pen share po pusi ning thelo, lasi puthot mo next video le kadokave sitame chetong thulo nang dei. Kardom mo kadokave aphan sitame.